Hello guys, aji bi notun video te apni khan ke welcome back kuri ase. Aji toh ghor te thaki thaki na alchi lagise. Etu aji toh moi mistri khan bi kam kuri ase. Ta ita brush mari bole ase. Ita, ta, ta, gi. To moi olop steel brush pra olop sapha kuribo, apni khan sai thaki de. Ita khan 3 moina 4 moina khosu kura nai, so steel brush pra olop time pass. Anil, tui karne to som karne chini bi nai, tot bi nai, tui aha time te anibi de. Eku bi nai na? Eku nai. Anil karne to. Hoile bi kete to murgi laga paikhana kon thakibo? Ki bisaribo? Mehnat, mehnat. Dosto salam karo. Khosu kuri dia piche tu sapha hoi jai. Phanga khan bi halibi na? Phanga khan tu kenka? Ha? Phanga khan tu bikar. Khan ai khata khan halibo. Nai, kila mane last te to phanga phanga khan ne bachi jabo to na. Etu nohon to pheka bole laga jaga bi nai. Phekabo lagibo aru upai nai. Etu marle bi nimile na. Sida nohobo to. Sida nohobo to. Etu kot, ene kobatte rakhile etu kam dibo to. Khali khata khan lagibo, eneka bhanga khan. Etu tate line ase na, thik nimile. Etu kona lage to na, etu khan dikdar hoi to. Etu osor te kam laga pare, thik ase. Biya hobole nohoi to. Kali hobo? Aru 9ta jabo na. Wah, etu bishi hobo la. Hobo. Oi, chati boy khan. Thamali kuri thakile bi apni khan kot kot te jaile bi hoshar kuri kena jabi de. Ajikali laga manu khan na, manu laga life khotom kuri bole ekdam bhoi nathaki jaise. Road accident tu sabi Dimapur te kiman hoi ase, especially Dimapur te na. Moi khan ekdam hoshar kuri kena jaile bi manu para ahi kena lagai diye na. Eman afsos na. Ene sorry, ekdam emergency karne bi nohoi. Hoile bi eman speed para polai polai kena manu laga gari chapta kuri dibo, manu ke lagai dibo, manu ke morai dibo na. Ajikali laga manu khan na, etu misa kobo, chati bhai khan. Manu laga life khotom kuri dibole ekdam bhoi nathaki jaise. Moi khan Naga manu khan ki hoi ase najane. Crime bi eman hoi, murder bi eman hoi, road accident ki ki eman hoi. Chati bhai khan, ajikali na town te thaka para na bosti te jai kena thaka tu best ase. Etu para kot kot te jaile bi hoshar kuri kena jabi. Aru jabole time te ghor te para prarthana kuri kena jabi. Sob manu bi janise, nohoile ajikali laga situation tu na ketia ki log pabo, ketia bhal pabo na biya pabo najane. To kopal biya hoi kena kiba nohal laga situation te phasa time te bi moi khan ke bachabole karne to Isor he ase tu na. To naja time te para ghor bhitor te para prarthana kuri kena jabi de sob manu bi de. Aro especially Christmas bi ahi ase. Christmas punchibole time te apni khan jokhom paise, eneka hoise, eneka ki ki news biya hunile manu khan para khushi pa time te apni laga khandan te nohoile takhan laga khandan te mon dukh, choku pani dera la situation ani dise koile kiman afsos manu khushi time te. Etu pra sob manu khushi din aha time te bi jukum sukum accident ki ki bi hoi thake. To etu time te apni khan logote nohobole karne prarthana kuri kena thakibi de sob manu bi de. Chalo to, tate moi la video tu ene video nahalile bi biya tu na to ene moi time pass hoile bi video halibo koina etu banaise. Apni khan last tak kun kun pra sai dise, thank you so much. Next video te log pabo sob manu te. Cha, bye bye.